Hi man. Yeah. Sarili kong beats but 24 bars challenge. You know? Cebuano. Cebu, hashtag Cebu. Quarantine life. Wala akong intensyon na may masaktan dito. Let's go. Idaku ang ulo kay kabaw na mo rap ay dagan ng inana. Dugyot lood mora baya og nana. Love songs tirada kupido ulo haranay og pana. Rapper galaway sa kung beats nga gimog na. Ngano man lagi tera pero ngano man suyaan lang, talawan lang. Talaw sila matabunan ni Sage bulo ano ni low-key dako niya wakabaw unsay Doremi. Tired seeing this pasted copy. Puro tight beats like creativity. Free beats bago ba na lingo. Nawa na sa kong vocab bro. Gamit free beats unya hilakin na kaso so shocking. Wow, baga siya og naong sa tong waway, better throw the towel. We know you got no talent, so better throw it. Better throw it now. If you got a bitch, I got those. Always on the top, call me my boss. Sige trash talk, pailang taga-ubos. Taga-ubos ng pagkain. I'm out bro, paboy ka lang sa aking paningin.